Malawi Brief. Pamene ntchito yofuna kukonza mzinda wa Blantyre ili mkati, lero mfumu ya mzindawu a Jomo Osman anali ndi anthu awo pamene akukonza mu highway kuti muthe kumaoneka ngati kuti ndi mtawuni. Koma ali mkati mwa ntchitoyi, munsewu mumadusa anthu achipembedzo amenewa amapanga zija timati njira ya mtanda, ndipo iwo anachiona cha nzeru kuti akathe kupanga nawo kapena kutenga nawo gawo mapempherowa pamene analandira munthu amene ananyamula mtandawo. Ndipo zambiri mu video iyi takhalani pomwepo. Azibambo atenge mauyu bala. Azimayi mabulumu. Ufuna umwena umuli ndi makasu ngozo bakhanga tukukopota umu. Ufuna izizi. Nichengai. Tiambile kuno. Choma is here. We are one to it. Maona michengai. You say. Abale nalenga pulumu tibwere. Tibwere kuno. Ase mwino iwe wawi ba takaule nizo za unjikidwa tiende ngati fosho muole zimene zozo ufuna michenga ngati yonse ama brumu tiende enda tiambire pombo hapo amwene kudikira Monday simna ndeke phone ndiri banja pa office. amwene Tuesday simna ndeke phone ndiri banja pa office. yazo Pamaso pa mulungu. Ndikana ngolo mesa manduza tiende ama brumu enda tikambire hapo hapo kwa Jose Nchenga wamu amwe ine anandi haudi ngulidi. Ndipaka ni member phone. Member phone Monday, Tuesday nabwa masiku awiri. Ine penda kuona ndakazi tembenu kwa ruba nyingine ndata. amwene Tivanga bali. yangure Ili dofa. public holiday ndio mweyo bwana, public holiday koma nanga ife ndife ma service provider tikakhala public holiday ndio tizienda ndi public holiday soto mukunama ya ase apa kapita hapa pali maudzo apa sangodusa kapitawo swazigwira ntchito you know, I'm a bullseye. Sa? I say for sure, most one for sure. Yes, man. I'm good at this. Yeah. All right. They are different one. Yeah, this Anglican. Those are Catholic. Oh. Yeah. Thank you. So you are Catholic? Okay. Yeah. These are breakaway from Catholic. Yeah, I know. Yeah. But everything that they do is similar to. They are almost the same. Yeah. Sure. Thank you. Okay. Thank you. Maya zana jana tawa. Anaione amagobo. Sini manena ni magobo hawa. Amati tigwira ino malimbikira iyi. Popo. Father, kodi mutreni akuti?
ndikubwera konkoto. Mukupita mukaonera Chilobwe. Mande tikumenya so ndi Wanderers. Lero tikumenya ndi reserve. Basi fada. Mpakwana. Cha? Aya mesho pero ngena kuzala ishi. Asekotala ukuziwa ipi? Iseda ukola uko kuchipedi uko. Zwenezi. Popo, Mpakwana. Mpakwana inu. Okay, timuza abwera tapa. Bola. Apa kabwera wa Bruma sikoke kokezi. Pamenepa ndi pamene mfumu inapempha gulu la mapempheroli kuti lithe kutenga nawo gawo pamwambowo. Ndipo mmene mukuonera mu chithunzimo pamenepa ndi pamene anazapemphaso kuti athe kunyamula nawo mtanda. Ndipo anthuwo anali okondwera kwambiri poona mfumu yawo kuti yakwanitsa kutenga nawo gawo pamwambo umenewu, mwambo wa njira ya mtanda. Choncho kwa lero amfumu tikhoza kuwatchula kuti ndi a Father Jomo watsopano. Timakani amuna atu kofini, kuchengani, mtanda atu. Muri bwana. Jibe ganyu. Si ganyu awandanchiro akusite. Ase, wafocho ndi apangire tundumu momwe. Mauzo ali nkatiwa. Mauzo ali nkatiwa. Wayuba njabiro kata. Ase, tama wayuba tamafulumira ntakata eni ungo. Kata yuko kuseli. Takata eni mubwele uko ase. Uku kushire tatusira uku. Tatusira uku. Kuti akambe uko koma unjika kuti choseletu. Sasiye so zinthu iya. Ase, iwe ndipo shoda banga. Ujeni mauzuo. Tisatamangire kusogolo tikai kuti tamaliza komwe tikuchokera. Ase,
uyu bala yako lomusokoza kuoleratu tizichokeratu mbali imodzi tikamaliza zikatamaliza sathamangire kusogolo iyayi Thousand anthu enawo akungothamangira uku tizipanga kayi mbali imodzi ayikanena ali kusogolo angothamanga kusogolo sanamalize uku konse uyu balayo aukongatisana aone tiwoneretu uko tikamapita ukuzika kuti tonse ukadaya ukusendita uko koma ase olukaita iyo kuti angatuko kudusa auje achalichi Katsukani kaini zikomo wasaje umene muno ufunika wasaje wakapo mufamzi kwenye wankongole hapa